Ытык биир бэлиэ түгэн буолар. Ол курдук бу 5 сыллаах быйылгы юбилейбытын биһи бэлиэтээбиппит. Ол тухары биһиги элбэх тыһыынчанан студеннары үөрэтэн иитэн таһаардыбыт. Олортон бу биһи выпускниктарбыт киэн туттубут икки уолбут Филипп Епсеев уонна Дмитрий Николаевич Егоров Герой России диэн үрдүк аат ылбыттара уонна атын бу кэккэ бүтэһик ылларга эмиэ бүтэрбит выпускниктарбыт билигин даҕаны бу анал военная операция кыттыыны ыла сылдьаллар. Ол ону биһиги бэлиэтээммит военно-патриотическай иитиигэ бэйэбит студеннарбытыгар диэн икки истиэндэ арыйыытыгар бу мустан турабыт. Уонна биссиэннэри Хумбаровын бу Дмитрий Николаевич кэргэнэ биһиэхэ кэлэн турар Надежда Алексеевна Андреева, икки уолунаан Владимир уонна Николай. Уонна бу военнай кыттыыга ылбыт Евгений Германович кэлэн турар биһиги нэһилиэк баһылыга Эдуард Егорович, военрук Игорь Семенович уонна Анатолий Григорьевич Васильевич Григорьев. Бэйэм баҕарыам этэ бу сэрии түргэнник бүтэн, бу эйэлээх олох кэлэн бэйэбит уолаттарбыт инники күөнтэн кэлэ охсон бу бэйэлэрин олохторун-дьаһахтарын эмиэ уһансалларыгар уонна да республикабыт оройуонун хайдыытыгар үлэлиэхтэрэ хамныахтара диэн. Уонна бу бары кэлбит дьону бу истиэндэҕэ ыҥырабын. Гаврил Николаевич бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһин кыттыылаахтара, колледж коллектива, үөрэнээччилэр, ыҥырыылаах ыалдьыттар. Туонатан бу бүгүн биһиги колледжпытыгар 15 сыллаах юбилейнай сылыгар ол чэрчитинэн колледжка үөрэммит Онон дьэ анал байыаннай дьайыыга сылдьан герой быһыыны көрдөрбүт биһиги уолаттарбыт Дмитрий Егоров, Филипп Евсеев ааттарынан бу мемориальнай доска арылларынан Султан Лондонун сэргэтин аатыттан тус бэйэм ааппыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Анатолий Васильевич, Гаврил Николаевич, бүгүн биһиги геройбут Дмитрий Николаевич кэргэнэ Надежда Алексеевна, Коля, Владимир уонна Евгений Германович уонна бу Сунтаарбыт технологическай коллеһын бука бары үлэһиттэрэ, ветераннара. Бүгүн биһиэхэ үөрүүлээх күн, бу ытыктыыр, убаастыыр биһи иллээх-эйлээх олохпутугар туруулаах сылдьар уолаттарбыт ааттарынан маннык мемориальнай доска аспыккытынан Сунтаар нэһилиэгин дьаһалтатын, нэһилиэк сэбиэтин депутаттарын отуз ааппыттан эҕэрдэлиибин. Анал үөрэнэн үөрэтэр технологическай колледжка уһаннык стендэни иитэр, эдэр ыччаты иитэр, патриотическай иитэр стендени аһан киэҥ көрүүгэ таһаарбыта улахан махтал. Онон баҕарыаҕым маннык стендэлэр, тыкыратаҕын голубтар оскуола улуус оскуолаларыгар эмиэ оннук тэриллэллэрэ буоллар үчүгэй буолуо этэ. Дьону тураммын этиэм этэ, доруобай буолуҥ. Анаатын кыайбаппыт биһиги кыайыы биһиги буолуо. Киинэ кэлэр ааттан өссө сиҥэһээнин өрө тутар өргөһүн. Ийэ дойду иннигэр иллээх оҕолтугар сэрии сэбин туппута саха уолун дьулуута. Чоруун хабыр сэймэккэ, чугуйары билбэккэ, дьоруой аатын сүкпүтэ, дьоһун доҕор дэппитэ. Саарын хорсун ыччаппыт саҥа кэмҥэ эрэлбит, кэлээр төрүт дойдуга кыайыы, хотуу биһигэр.